Halo. Ayo. Satu squad kanan. Ada budak itu. Mati sih. Mati lu banget deh. Mati dia. Mati dia. Itulah batangan senjata. Satu di atas dulu senjata. Satu sedih. Skor. Jadi itulah kami tadi di tengah jalan je. Banyak budak marah kami. Kau mobil itu umur kau kan tidak nyati masing-masing dan tak nonton kau le. Ngal. Balak itu.
Wala, aja timing ko. Tubuhan. Ayo sekul. Ada musuh bro. Oh, di atas, di atas. Iya. Yes, di atas ada satu musuh di atas. Iya, tahu. Plank bro. Jom, naik. Yang di atas masih belum? Udah. Masih kayaknya bro. Awas di atas. Di atas school dia. Ada satu lagi, sudah spare satu. Iya. Nice. Naik. Push. Bom. Push. Satu, tolong dulu. Nanti bro. Sabar. Di atas dari sana. Udah mati bro. Sudah mati kah? Udah kenok. Udah. Tapi ada step Mas Yan. Ada lagi, Toy. Ada lagi ayo. Masih ada bro. Masih ada. Ada lagi satu di atas. Ada dua. Ya, malah turun. Sialan. Backup satu lah. Teman satu, ayo, ras. Naik. Ayo naik, Toy. Ayo. Gua di belakang nomor 2 nih. Di sini. Oi, Ayo naik. tai nomor satu di atas. Aduh. Ya. Gua nomor satu. Apaan? Lama banget, tai ngelut mulu. Ada satu lagi. Aduh. Turun. Di bawah. Oh masih ada 2 bro. Hai, dua tadi itu, mana sudah? Udah. Ada dua lagi kan? Mana sudah tuh? Udah mati. Sembunyi mungkin bro. Udah mati. But tadi. Pakai aja.
Di atas kita. Di atas, di atas. Itu tolong. Eh. Wih. Itu udah. Enggak. Wahyu. Ya. Wahyu. Iya Bu, kenapa? Ini emas yang kamar 35. Uangnya sekitar 5.000 Ibu. Terus? Katanya begini. Oh iya Bu. Berarti aku kurang 5.000, dikirain 5.000. Aduh Bu. Uangnya 5.000. Yang kamar. Lo dikakuin guys. Oh ya udah makasih. Kan belum bayar dia. Berarti kurang 5.000. Jadi kurang 5.000. M4 nih, Bang. Iya, Bu. Si Agis, kita goseng sakit aku. Ada apa? Si Agis. Buat beli es kuy. Lumayan ya Bu ya. Kalau pagi masih pada ngebo Bu. Iya sih.
Bang level 2 bang. Naik bang. Apa guys? Apa? Lo udah bikin yang itu? Apa sih? Jangan-jangan Kang Halilintar itu beli juga ini. Lama ini belum ngapain-ngapain belum dapat. Langsung dapat. Ya dapat. Kali ada lagi gitu ya. Kali itu bisa lapor. Oh, ini kurang lagi. Ke zona aja kita. Apa? Gue jadi pengen beli follow ini.
Secara instan. Kamu yang lain dikit. Aneh tau. Please bang. Satu tadi. Belakangnya nggak tahu. Backup dulu bang. Lagi ngapain?